Minu kristlik küpsemine on toimunud pikka mööda, samm-sammult. Kui üks õppetund on omandatud, tuleb kohe järgmine katsumus. Ja nii kuni juunini 2020, mil võtsin südames vastu Kristuse ja sain ristitud. Sellest ajast hetkest alates on mu elu täiesti muutunud. Südamesse on tulnud rahu ja teadmine, et ükskõik, mis elus on, olen alati hoitud. Nii kaua kui mäletan, olen otsinud elus armastust. Tingimusteta armastust, hingesugulast lähedaste tuttavate seas. Olen nõukaaja laps ja siis oli armastuse mainimine ja tundmine tabu. Nii nagu ka Jumala nime mainida ja imesid uskuda. Usklikke peeti poolearulisteks ja nendega ei tahetud läbi käia. Ometigi olen salaja neid imetlenud. Imetlenud kristlaste siirast usku ja rõõmu ja seda tunnet, et ükskõik, mis elu ka toob, et nemad on kaitstud ja hoitud iga katsumuse eest elus. Tahtsin ka seda tunnet südamesse. Alguses otsisin seda teistes inimestes, aga siis esoteerikast, New Age uskumistest. Et otsisin oma muredele vastuseid horoskoopidest, käisin isegi ennustajate juures. Järjest suuremasse puntrasse ja segadusse ma sattusin. Tekkisid depressioon, ärevus ja läbi põlemine. Jumal on mind kõnetanud läbi sügavalt usklike inimeste. Mäletan paari aasta tagust kohtumist, juhuslikku kohtumist kohvikus Arvo Pärdiga, kes soovitas võtta päevapraadi. Ta naeratas, vaatas mulle sügavalt silma ja sellel hetkel tundsin ennast pühaku pool tõnnistatuna. See hetk ei lähe meelest. Teine saatuslik kohtumine leidis aset Kreeka külakirikus Korintuse lähedal, kus kirikuisa tuli minu juurde, kallistas ja õnnistas mind kreeka keeles. Ma ei saanud sõnakestki aru. Siis puudutas ta minu südant ja enda südant. Ja sellega oli kõik öeldud. Kohalolu tundsin ka esimest korda üle Saku Nelipühi kiriku uksele astudes. 2020 veebruaris hakkasime abikaasaga käima seal alfakursusel ja hiljem said meis selle imelise koguduse liikmed. Südamesse on jõudnud rahu ja teadmine, et ükskõik, mis mul elus ka on, et tean, et Jumalale saab alati kindel olla. Olen tänulik Jumalale selle konarliku teekonna eest, mis on kestnud pea 40 aastat, kuid lõpuks olen jõudnud kohale. Olen leidnud usu, lootuse ja armastuse. Oskan nüüd ka ise tingimusteta armastada. Hiljaaegu võtsin uuesti kätte raamatu Väike prints, see raamat armastusest. Ainult südamega näed hästi. Kõige tähtsam on silmale nähtamatu, ütles rebane väikesele printsile. Jumal on kõikjal meie ümber, aga ta on nähtamatu. Vaid südamega tunned sa teda ja näed tema kohalolu. Kui vaid oskad vaikselt kuulata ja olla. Tänu sulle, Jeesus.